berlancar nanti di perempatan lampu merah bocor hujan deras ya. Semoga aman terkendali, tidak sampai hujan angin dan es batu seperti sebelum-sebelumnya. Hingga jalannya terganggu dari perempatan lampu merah bocor Kabupaten Lamongan dari TPG yang langsung dari Selasa 18 November 2025 4 jam 16.00. Para pengguna jalan harap hati-hati, semoga tetap aman kembali sampai rumah masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.